Саха араадьытыгар тыыннаах дорҕоон. Үтүө киэһэнэн Саха сирин олохтоохторо эфиргэ тыыннаах дорҕоон. Бүгүн студия үлэлиэхтэрэ Марина Пермякова, Иван Тарасов, звукорежиссер Михаил Эверестов. Ырыа-тойук дьоро киэһэтэ саҕаламмытынан күндү истээччилэрбит эһиэхэ барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун. Бүгүн биһиги студиябытыгар талааннаах ырыаһыт, ырыа айааччы, аранжировщик, Доран Рекордс студия салайааччыта Бүөккэ Бөтүрүөп ыалдьыттыы кэллэ. Бүөккэ үтүө киэһэнэн. Здорово. Здорово. Бүөккэ бүгүн соҕотох буолбатах, бүгүн олус бу улахан хамаандалаах кэлэн олорор. Дьэ, Бүөккэ, баһаалыста бу бииргэ кэлбит доҕотторгун, музыканнаргын билиһиннэр эрэ. Дьэ билиһиннэриим. Аан бастаан бу уруккуттан Мүрүчээнэ бииргэ оонньообут атаһым доҕорум Гаврил Сибиновоев Гаят диэн музыка эйгэтэ биллэр ки музей элбэх ырыаны буруйан туохха бу билигин ыллыы дьоннорго бэлэхтээбит киһи буолар онон эһиинигитэр Гаврил Сибиновоев Гаят онтон дапсы бөлөх бас гитариһа Бэдьигэстээтэн төрүттээх Николай Осипов, онтон мин аттыбар олорор убайбыт, убаастыыр музыкааммыт Георгий Сергучев, кини флейтаҕа оонньуур, үрэр инструменнарга оонньуур, саксофон флейта. Онтон баттыбар олорор Михаил Семенов, кини эмиэ билигин пресса лидер гынан баран кини уруккуттан бу музыка эйгэтин эмиэ биллибит киһи, элбэх ырыа ааптара уонна бу диэн эттэххэ туох музыка өттүгэр, тыл өттүгэр эмиэ сахаҕа критик да быһыытынан тахсан сөптөөх киһи. Онтон ол миитэ муннукка олорор ударный инструменнарга оонньуур Лүҥкүр Леонид Иванов кини бу Дьокуускай куоракка колледжка эмиэ туохха учууталын үлэлиир уонна музыка эйгэтин үрдээх биллэр киһи тоҕо диэн кини тыаһы-ууһу оҥорунан дьарыктанар уонна аппаратураны көрөр дьайар уонна онно эдэр ыччаттары угуйар киһи буолар. Клавишный инструменнарга оонньуур мин биир дойдулааҕым Уус Алдантан сылдьар Сыырдаахтан сылдьар Константин Слепцов Кини бу бу буолаары турар түһүлгэҕэ именно мин кэсэбэ кытта кэлэ сылдьар инньэ гынан онно бэлэмнэнэ сылдьар киһи кини бэйэтэ бүтүн уус Алдаҥҥа баар. Уонна бу Дапсы бөлөх салайааччыта доҕорум атаам Лэкиэс, Иннокентий Гаврильев эмиэ аранжировщик уонна гитарист Дапсы бөлөх салайааччыта. Дьэ оттон бүгүн дьэ чахчы даҕаны бары ааттаах-суоллаах музыканнар кэлэн олороллор. Күндү истээччилэрбит бүгүн биһиэхэ Дапсы бөлөх ыалдьыттыыр. Бу билигин биһиги ыалдьыппыт Бүөккэттэн тута ырыа көрдөһүөхпүт этэ. Биэриибитин ырыанан саҕалааччыбыт онон дьэ. Билин урукку олох оҕо дьоһуруйбут бар оны билин иһэҕинэн ылларбыт бу ырыа этэгил Оҕо ааста наивнай диэххэ ол гынан баран бу ыччаттарга биһиги биир бэлэх курдугунан ыллатааччыбыт уонна ыллыырбыт ыллыырбыт да буолуо онон билигин эйиэхэ анаан урут Мүрүчээнэ бөлөх репертуарыттан бастакы таптал диэн ырыабытын ыллаан көрүөхпүт этэ. Бастакы хомойон Аны мин сүрэҕим муҥурда Нарын сырдык сибэкки Мин атаҕым анныгар тостуо Хас туора хардыым кэнниттэн мин Ыллыкпын ууннук көрдүүрүм Атахпар кыайан турбакка сылдьан Тобуктуурга үөрэммитим Бастакы тапталтан хомойон Аны мин сүрэҕим муҥурдар. Доҕоттор, Тына Дархан. Биир истэ олоробут бүгүн биһиэхэ ыалдьыттар Бүөккэ Бөтүрүөп дьабырыаны бары билэбит. Эдэр көлүөнэ онтон Антон Лаутынан билэллэр, онтон бүгүн бу автор бэйэтэ толордо бырыны. Сөп, Бүөккэ бу Мүрүчээнэҕэ ыллыы сылдьан бу бөлөх кэмигэр толорбут ырыан диэн этэн аастын. Мүрүчээнэ хайдах кэлбикини бу туһунан бу аан бастаан хайдах саҕаламмытын туһунан кэпсэтиэххэ. Оттон Мүрүчээнэ бөлөх аан бастаан биһиннибитинэ Мүрүчээнэ диэн бөлөх баара. Манна буолана кини аата буолан Мүрүчээнэ диэн буолбута Мүрү диэн этэ. Манна бу Майаҕас дэриэбинэтигэр туох биһи убайдарбыт оонньууллар этэ. Константин Иванов, Геннадий Эмэнэп кинилэр оонньууллар этэ. Онтон биһи ол кэмҥэ оскуола үөрэнэ сырыттахпыт дии уонна Кинилэри, кинилэри батыһаммыт, кинилэри үктэммит уонна кулууп таансытыгар сылдьаарыбыт, гитараҕа оонньуу буоламмыт, бу бөлөххө киирэммит убайдарбыт аҕаланнар аҕыйах туох гитараҕа аҕыйах туох аккорд үөрэтэннэр бу Мүрдьээн диэн бөлөх тэриллэн хаалбыта. Уонна оттон барыта ол Майаҕастан төрүттээх ыччаттар уолаттар бааллара оонньообуттара уонна бу Гаврил Семенович кини Майаҕаска күтүөт буолла уонна кини гитарист буолан баран кини манна туох Мүрдьээнэ бөлөх биир тутаах киһи буолан хааллаҕа диэтэ. Биир кэмҥэ чооно оонньообуккут, бииргэ ыллаабыккыт, туойбуккут. Оттон ол кэнниттэн Мүрүчээнэ Дуораан буолбута дуо эбэтэр Дуораан диэн туспа тэриллибитэ Дьокуускайга кэлбитин кэнниттэн? Ати Дуораан диэн били олох туспа айылҕалаах буолла. Дьигини бэйэтэ туохтан ЯГУ студеннартан тэриллибит бөлөх. 14 корпус олороммут онно Геннадий Бечеряков, Николай Прокопьев, ким Шиби Николай Прокопьев диэн баара. Кини бу дьоннор хадабаны биир кэмҥэ мунньустаммыт уонна инструменин хантан көстөн кэлбитэ уонна Геннадий Бечеряков бэйэтэ эмиэ ырыа айар киһи буолан биэрэн кинини кытта биир хосколору буоламмыт маннык биир алтыһар буоллахпыт уонна кэпсэтэн ипсэтэн онтон дьэ дуораан бөлөх диэн тэриллэн таххыбыта. Манна буола барыта атын-атын улуустан сылдьар туох Ыччаттар биирдии үгүсүппүт олору Үөһээ Бүлүүттэн, бу Намтан, холобур Олег Гоголев Ньурбаттан ити курдук чарааны. Дорон бөлөх ол кэмнээҕи ыллыы сылдьан ол сылларга ыллаабыт ырыаларгыт аудиозаписьтара бааллар дуу диэн мин уойумыйлаһар этэ. Кэлин WhatsApp Бастакытыгар саҕаныытыгар диэн. Күлэ диһдэр ырыалар бааллар Доран бөлөх кэнэ араата кэлиҥҥи уһуллубуттар баалаахпыта дии. Ати кэлин кэлин уһуллубуттара. Уруккулар бааллар дуу. Уруккулар была олох олох били эдэрги уунан хаалбыт магнитофонна лентаҕа уһуллубут записьтар ханна эрэ бааллар этэ онно туохха компьютерга миэхэ бааллар баалларын бааллар гынан киһи онно били хаачыстыба олох тохтон хаалбыт мөлтөөн хаалбыт ээ уонна били урут били тиэхи устар тиэхиньикэ да мөлтөх буолан киһи маннык үчүгэй Оччо үчүгэй звучание туһугатан түбү өссө буортугурбут билин онон билин ону ханнары тугу миэрэ ылан маннык али восстановление аны биирдэ киһи туохха ханнары маннык атыыга дуу ханнары бу туохха интернет эйгэтигэр тааран өптөөх курдук ата туохха маннык этэргил ыскылаакка аталлар баалларын бааллар Отут Дуораан диэн бу аат дьэ эйиэхэ эн кыдьык визитнэй карточкаҥ курдук бу Дуораан бөлөх онтон билин Дуораан Рекордс диэн студиялааххын ити аат хантан кэлбитэ ким толкуйдаабытай Так, ону буоллаҕына Дуораан бөлөхтөр Дуораан бөлөх участницаттан кыттыылаахтартан ыйытыахха наада. Өйдөөппүн бу диэн чиэн эттэхэ. Хайдах эрэ маннык Сүбэлэһэн, сөбүлэһэн диэбит курдук да? Аат толкуйдуу да туора чуораанчык диэбит курдук. Миэхэ истээччилэрбит эрийэн кэлэллэр. Алло. Бүккэ үтүө киһинэн. Дорооболорун. Дэриэбинэбитин ыллаан иһитинэ эрэ, хайда сэргэхситэр курдук. Үчүгэйбит, пока бэйэбит тэһиргэ олоробут, Бүгүн манна сайаапканан кэнсиэр буолбатах, күндү истээччилэрбит оттон эрдэттэн бэлэмнэниллэн бу манна студияҕа сөптөөх гына онно бэлэмнэниллибит ырыалар толоруллуохтара. Ото дэриэбинэни биһиги истээччилэрбит Арааһа Бүөккэ бу орто мурҕанын бэлиэтиир айар кэнсиэригэр хайаан даҕаны истэллэрэ буолуо дии. Бу кэнсиэр туһунан оттон кэпсээн кэбиһиэххэ арыйыахха Бүөккэ олох боһотору олоҕун орто мурҕанын бэлиэтээри сылдьар, оннун аллаах айар киэһэтэ улахан түһүлгэ тэриллээри турар. Түһүлдээн долгуйа хаайдьабыт тэрээһин үлэтэ оҕото бара турар. Бу туох музыка репетиция, реклама өттүгэр аны туох. Үрдээх моһуоктаах ба көстүүм питириде диэн баар. Онтон кыайбакка сылдьабын. Оттон ататтарым доҕотторум хүбүлээбит хүбэ биэрэннэр үрдээх үчүгэй манна көстүүм тигээччи дьоно көстөн онно үлэлии сылдьаллар. Онон бу ырыга этэ туох төһө да визитная карточка буолтун иһин наһаа биэн сааспар шортинан уонна бейсболкалаах таххабытым булу кэнсиэрбэр туох кэлбит көрөөччүлэр онну улахан үтүктүөхтэрэ уһуоча. Урукку кэмнээҕи ырыалары истэллэр диэнно. Ылланыахтара да. Урукку кэмнээҕи Бастакы альбомҥа киирбит ырыаларта. Оннук буһа булатын. Туох онно була бу дапсы бөлөх баар буолу эдэр Байкал диэн бөлөх баар буолар. Уонна табаарыстым доҕотторум бу эстрада инники күнү сылдьар ыччаттар бу холобур Лэгэнтэй Байбал Игорь Василий Еремеев Төн элбэхтэр уну кыргыттар боҕото бааллар. Олор кэлэннэр дьэбэр туох тугуллуллар. Туох барыта туох мин кэнсиэрим диэбитим, мин юбилейим диэбит онон приказном порядке мин эрэ ыллыахтаахтар. Онно олана туох били студия оҥоһуллубут мин фонограмманан фонограммаларбын ыллыахтаах. Эсэ биир истээччибит эриэн кэллэ. Алло. Алло, дорабыларун. Дорабыларун. Хаттан эдигит кемерери. Горнайтан Христофорова диэн. Мен манныгы итаарганабын. Ити рекламалы тон орто сааһын ыларын биэчэрдииригэр реклама биэрэллэр диити. Ону бүтэһигэр туох ара диэн этэр диити бүөккү бөттүгэр. Туох диигиний диэн. Хас сааһын буолла диит. Хас хаарым буолла диит. А туох ара буоллар диэн. Хаһыс хаарым буолла диэн. Дуо, ону биһи була истэ атаан кээбит. Туох эрэ диэн ыҥырар диэн ааптар буола. Хадым үчүгэй буолбут манна интервью эскээн. Интервьюга хаалар Туох буолбутуй дииллэр буола. Сөп өссө ырыата истиэхэй. Билин Михаил Семенов биир сөбүлүүр ырыалаахпын диэбит. Хатта мин ырыам иһин элбэх гына онно биир сөбүлүүр ырыалаах быһыылаах. Онтубутун билин иһин нигитер напсалар кытталлаан иһитиннэриэҕэ. Мин иһин ыллыахпын хөп диэбит. Бэйэн талан талан ылбытын диэн. Аха. Эн бэйэн үлэртээн биэрбитин ду бары маннык көрдөөн ылбыттара ду. Биир-биир бэйэлэрэ бассар ырыаны. Оттон сорохтор кэлэннэр бурен ыллыбыт диэбиттэрэ. Сорохторго бурен ыллаа диэппин пахай-пахай атын ыллыбыт диэбиттэрэ. Сорохтор кырдьык туох бурен бурен ыллыы кырдьык ылыахпын сөп диэн тохтообуттара, талбыттара. Онон иһин интэриэһинэй оҕус туох маннык репертуар буолла диэханыбыт. Ханна гыран ыл? Билигин Хаардар диэн ааттаан ыллыахпыт. Тыына Дорҕоон биэриигэ Бүөккэ Бөтүрүөп күндү истээччилэрбит билигин биһиги кылгас рекламаҕа барыахпыт, ол кэнниттэн олох аҕыйах мүнүүтэнэн көрсүөхпүт, биһигинниин бииргэ хаалыҥ. Өссө төгүл үтүө киэһэнэн күндү истээччилэрбит Саха радиотын толгунугар тыыннаах дорҕоон биэрии буола турар. Бүгүн биһиэхэ Бүөккэ Бөтүрүөп ыалдьыттыыр. Дьэрэ өссө биирдэ музыканнарбыт бааргытын биллэрин эрэ. Дьэрэ картык настройка алынныбыт. Билет тыспытын истэн көрөкөйүн. Биһиги истээччилэрбит билбиттэрэ буолуо бу Бүөккэ Бөтүрүөп оттон визитнэй карточката буолбут дэриэбинэ диэн ырыаттан биһиги бу музыканы истэн аастыбыт. Дэриэбинэ уола диэн Бүөккэҕэ оттон аат иҥпитэр аатта. Эрэ биле ханнык ырыаны ылыгытый, кимнээх толороллоруй, нэлэм. Билигин Ааттаабылла бырааттаабыт баттатым нугайдат. Дибилин эҕанан ыллыахтара Лэгэнтэй уонна Байбал кинилэр толоруулар биһистиэхпит урут Дурааҥҥа дьон хоруллубут Дураан бөлөххө дьон хоруллубут ырыаны бырыбыт аата Сайылык Лэгэнтэй уонна Байбал. Үүт маҥан былыт халламмар Үгүһү миэхэ санатар Сайылык бары хаалбыт оҕо сааспын Сайа охсор сөрүн тыалы Көмүлүөк оһоҕум уота Түүл бэрэрэ ыалдьыттыы Бу аһыннарар аймана Мин сүрэхпин ыытата Оччоҕуна төттөрү Олонно мини баран Мэник тыалы үтүктэммин Чараҥ устун сүүрэрин Оччоҕуна төттөрү Эргиллиэхпин баҕаран Сайылыгым тиэргэнигэр Мин кэрийэ хаамарым Күөх хонуум дьэҥкири күөллэри Эһиги миигин күүтүҥ дуу Эргийэр көстүү алыба Тугун баҕас кылгаһай Оччоҕуна төттөрү Олонно мени баран Сайылыгым тиэргэнигэр Мин кэрийэ хаамарым Оччоҕуна төттөрү Эргиллиэхпин баҕаран. халламмар Үгүһү миэхэ санатар Өссө биирдэ биһиги тыс дохсун тыаһын бэлэхтиибит ыалдьыттарбытыгар. Ваня, арааһа биһиэхэ бу тына дорҕоон саҕаланыаҕыттан бачча элбэх ааттаах уоллаах музыкант ырыаһыт даҕаны биир кэмҥэ биир чааска мустар Да, студия сүрдээх кыраҕас. Олохаттара бачча элбэх музыкант, бачча элбэх ырыаһыт кэлэн биир мустан олоро сүрдээх үчүгэй. Радионы истээччилэр көрбөттөр, онуттан субуота киэһэ биһигини күөх экранынан Саха телевидениетыгар көрүөххүтүн Сэттэ сөп, бэскэ көрөрүн. Киэһэ 7 чаас төрдүн бэскэ көстүөхпүт. Дьэ, Марина, мин булана оннук диэн Бүккө бүтүрөбү аан бастаан оскуола үөнэ дьоммун тоҕуон сыллар ортото кэнсидди кэлэ дьүтэ биэхэ дириҥэ Чурапчыга. Үһү төрдү да булан кэлэ дьүттэр ону бастакы дьэ дьиҥнээх хаачыстыбаннай фонограммалаах там түкүрүк очкалаах, бейсболкалаах, онон BBC Bark дейин толстовкалаах. Оны мен хаамы үөрбүтүм диэн ол онно кассета тыласпытым, онно Бараммын онно автограф иин ылан турдаахпын игин. Эпте. Онно улаана бастакы компакт диска этэллэринэн саха эстрадатын усунан аха саха музыкатыгар бастакы компакт диска хардыы бөлөх диската диэн ааттыыллар. Или все-таки эн бастакы альбомун компакт диска тахпытады. Туох эстрада туох эстрада туох ким харды кини буолаат. Хаан баста хардыга таабыт. Онтон дерими такыбыта буохтах. Диске. Или олох чөпчө Анатолий Бузыков билэр, ол киэттейди канат. Аха, мен өйдөбүл хардыылар кенен бастакы компакт диска диэн этим. Ол компакт диска мен бар этэ. Деревне мен бар этэ. Хомойук билин суох. А булоскотан аспка булун хаспа диэн. Олох мега харахпар көстөр ол диска таха олох. Хаамай саамай. Ким уруһуйдаабыта ичи уруһуйу олох. Гитаралаах турар. Ойудун ким Марина Ханды диэн художник киһи бар, кини оҥорон биэрбитэ. Тугун булушкатын. Марина Ханды. Бүккэһин бэҕин ырыаһыппын диэн маннык хананаҕын дуу, ырыа айааччы быһыытынан көрөҕүн дуу, эбэтэр бу олох Дуран Рекордска үлэлиир ырыаһыттары кытта үлэлиир аранжировщик быһыытынан бэйэҥ хайдах ылынаҕыный? Бэйэбин диэ. Бэйэбин Барыта барыта Дьон туох дииллэр, дьон Холобур күннээҕи биһи биһи үлэбит биллэр бачча чааска үлэбитигэр кэлбит бачча чааска барабыт диэн тугу толорорбутун эмиэ билэбит. Эн күннээҕи дьарыгын күннээҕи олоҕун хайдаай күн ахсын ол ырыаттар кытта үлэлиигин эбэтэр ханнык эрэ бириэмэҕэ аттараҥын бу дьэбээн билигин айар үлэбэр болҕомтобун уурар эбиппин диэн салайтараан дуу эбэтэр хайда баран иһэрий Ола биэнэ то эдегиле бата олохпо олохпо импровизация курдук бара иһэр творческай дьон дьиэ курдук онон хороҕор кэнди олоро түстүбүт ырыабыт хороҕор олоро түстүбүт музыка оҥоробут ону эдегиле биһэ туохпут бачча чаастан бачча чааскалы ырыа иһэбин иһин диэн туох оннук уох Ото яха туохтар ырыаһыттар игин ырыата биэригин диэн көрдөһөччүлэр да Анаан ырыата айан биэр дуу. Түнүк көрдөһөллөр гынан баран хайдах мин туох оннук хатаан оҥорбаппын туохха именно же хакаанан бу киһи манны бу манны өзүн хатаан э манны манны бу ылыахтаат онну хатаан урибаппын чугустан кэнди ол хатаан ырыа урилиппин ол сенен кенен бэйбэр даҥа баярын оруйдум Ол туохтан болара буолар? Ол буоллаҕына студия үлэлиим быһылаах барыта төбөм ийэ барыта этэргэ бу Ити көстөн кэллин. Кинилер музыкалар киирэ Эн продюсер быһыытынан Максима бөлөҕү таһаарбыт киһи буолаҕын. Аха, Валя Максима, Антон билигин ылыы сылдьар. Антон билин продюсер быһыытынан эсе эдэр ырыһыттары таһаарар Санаа баар дуу? Бордуу, оннукка төннүөхүн бараан дуу хуохта. Хуох. Ити вопрос элбэх баҕайы интервьюга ыйыппыттар эмиэ кэннигэ. Туох олох эргил атын аккаас билин күннү эргил сүрүргө төргө бириэмэ наада, туох хүрэх наада, кэнниги олох бириэмэ дуу, хүрээм дуу буолааппыт. Ырыата истиэхэйин өссө. Оннук курдук туох хайтах баҕайы диэн. Барбыт дуу бары. Дьэрэ. Бары олоххо табыллыыга баҕарар сыыспатах киһи диэн дууһаттан дьулуһар кистээһи дьаһанаатын таһыгар таһаарбат кутун-сүрүн харыстыыр мээнэ-мэнээх арыйбат. Оннук курдук дуу, хайдах баҕайыны бары, оннук курдук дуу, хайдах баҕайыны, оннук курдук дуу, хайдах баҕайыны, оннук курдук дуу, хайдах баҕайыны. Хайдах баҕайы Дьуккунаахтаҕын айытын эдэр буолуоҕаҕа Сүрэххэ кэм кэлбии хаамытын кытары мөккүһэ Суханы күрдьүү диэки күүһүнэн илдьэрин сөбүлээбэтэ көстүбэт күлүктүүн күлгүйдэ бары Оннук курдук дуу Хайдах баҕайы Марина Оннук курдук дуу Хайдах баҕайы Уйбаан Оннук курдук дуу Хайдах баҕайы бары Оннук курдук дуу Хайдах баҕайы Оннук курдук дуу Хайдах баҕайы дуу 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 Оннук курдук дуу Мактаныахха дуу Саха радиоты. Бириэмэ өссө баар диэтилэр. Звукорежиссербут Нарлы көрдөрдө. бириэмэни кэтэстэ кэтэс би. Көтөгөр. Наһаа үчүгэй. Маннык курдук оттон мустан олорор, маннык олорон кэпсэтэр, тэҥҥэ ыллаһар. Наһаа да үчүгэй дии Ваня. Ой. Ото кэнсиэргэ эмиэ маннык эмиэ доҕотторун тастарын бука бары бииргэ кэлэн таххан ыллаһарлар, эйини эҕэрдэлииллэр Күн буолар. доҕоттор өрөбүл күн буолар. Иннигэнэн өрөбүл күн баран музыката стиэххэйин, ырыа тойукта. Стиэххэйин. Аха. Бу тугу бүккэ туох интернет ситимин көрө олороммун туох планаллым ээ. Уххан Уйбаан эйиэхэ анабыл хоһуйуута баар эбит дии. Маннык диэн тыллар бааллар. Маннык истинэрэ төбөтүөккэтин кэппит, төрөөбүт түөлбэтигэр төннүөҕүм диэн эппит. Мүрүчээнэттэн мүччүрүйбүт, дьиэтиттэн тэлэһийбит, дэриэбинэтиттэн илэһийбит. Сураҕа-садьыга супар, сулардаах, дойдубут иһигэр дуорааннаах, ырыата-тойуга уорааннаах, түөскэ искэ кимиллибэт, түөккэ-биэскэ бэриллибэт, бөккө бөтүрүөп. Эбээн аппатаан да, истибэтээн да бэккэ. Уйбаан Уххан. Уйбаан Уххан. Эйиэхэ анабыл Таабырын курдук тааттара хаан эбит. Таабырын курдук инник аха. Элбэх элбэх артыыска инник оҥорбут. Байбалга ин барыларгар элбэх артыыска инник оҥорбут лекиэһи уруйбут хоһуйбут этэ. Оннуттан кыдьыктааны наар түбүрүкэлээх таххарытын ди. Ол түбүрүкэ Блин, хэлэпэлэммит. Бейсболкатта хаалаан кыдьык түбүтүөккэ Антон Хэлээппэ ини образ тиэп курдук бэйэн толкуйдааччын да кимирэйэ сүбэлиир да Отон туох аамастаан түбүтиэки ээ түбүтиэки бейсболка муотатыгар бейсболка тахаабыт Антон оннук нааттуой бэрдиэлэ тахха дьабалаабытым туох кэнсиэргэ Антон Хорочонно кэдьигийталлар эбит таравай тухайдах бастааны бэрдиэлэ айдан дэнни Антон битиги өрөчө көрөхтөр Онон харачкалаах булач. Оны хара хара кылат тухайдах. Бастаан. Ол инна хараҕын Уонна били ханна бааргытый бааргыт доо диэн ыйытаҕын ба. Дойдубутугар дуорааннаах тин үчүгэй эбит уонна үчүгэй. Аха, дуорааннаах. Студия бириэмэннэн бэрэбэккэлэммит үчүгэй студия, үлэлээх студия булар. Оннук. Куораппытыгар республикада элбэх студия баара. Онтон хаама үлэтин таһыма көрдөрбүт уонна көрдөрө сылдьар бастыҥнар истэригэр киирэр студия диибин. Реклама махтал. Бүөккүттэн билигин эн олох дьүүллүүр сүбэ бочуоттаах миэстэҕэ олорор биллэр музыкааҥҥын, дьону дьүүллүүгүн, көрөҕүн, истэҕин. Ону артыыстар бырыаһыттар эйиэхэ ырыаларын оҥотторо кэллэхтэринэ маннык-маннык уларыт, тилэрит, маннык гынымыахха эҥин диэн баар тылыгар-өһүгэр да буоллун, баар матыыбыгар буоллун, ини курдук сүбэлэри төһө ылыналларый? Онтон арааһына ылынар киһи ылынар. Оны бэйэм оннук туохтуу арааппын үксүн оннук туох бэйэм соҥнуу арааппын. Ньуччалата навязывание хоҥнуу арааппын иччон. Улаханнык уларыппаккын тэриппэккин. Отун туох наһаа этэргэ киһи угаа киһи киһи туһугар уонна матыып ханна эрэ маннык этэргэ урукку ылламмыт ырыаҕа дьүөрэлэһэр буолланнык иһин бир хайы буларбыт көрөбүт истэбит ону уларыта сатыыбыт оннукка ата айымньылаах киһи холо бэйэм бэйэм хоруйбут ырыам кэллээн ону киһи хайыш убаастыыр Сөп саха ырыата сайдарыгар үлэлии-хамсыы сылдьар ырыа айааччы, аранжировщик Доран Рекорд студия салайааччыта Бүөккэ Бөтүрүөп бүгүн тыыннаах дорҕооҥҥо кэлэн ыалдьыттаата. Эйиэхэ уонна бүгүн кэлэн бу бүгүҥҥү биэриигэ кыттыыны ылбыт музыканнарга, ырыаһыттарга барыгытыгар улахан махтал. Аныгыскы көрсүөххэ диэри. Эҕэрдэй!